just like to ask them to stand and move the body to go in, eh? From my left, up to Jiu-Jitsu. Especially, we want to pray for our three candidates. We pray, oh God, that this is your doing. We seek your face, we seek your grace, and we seek your guidance, oh God. We ask you and we pray, oh God, that your anointing will be with them. You and we pray, oh God, that you will bless them. And even as we have gathered together to discuss, pray, oh God, you will help all of us to understand what they are trying to say and to cooperate and to live together, that your grace will be upon us. Thank you for this time, for we ask all these things in Jesus' name I pray. Since etu tu ami khan laga colony laga ghor manu ase, etu karne ami khan ghor laga kotha he olop kobole mon thakia tu, ami khan candidates khan logote ekta duita kotha kobole mon ase. Aru ami jodi enaka kotha koile tai khan la muk na dikhia para ami enaka kobole mon hoise to. Ami khan laga bacha khan ase de. Aji Isor morom para manu hoi jai kene, maiki hoile bi, mota hoile bi, they have become mature enough, they are qualified enough to become our leaders, and we are very proud of all of you. Enaka election time te sob manu bi nije best ki ase, etu dibole mon hoi kene colony ke, amar colony ke enaka bhal kuribo, etu bhabna para he etu contest kura ase. Bhabi thakia, ami laga mon para bhabi thakia, panchayat khan aji etu fulfill kura tu common platform etu organize kitia kuribo na, apuna ekdom rukhi bole napari na thakise. Etu tahan aji kura tu ekdom panchayat khan ke moi la thanks di ase. Kile common platform lage koile, etu door to door jaile sob mon ki bhabi ase etu kobole napari jai. Etu nimite aji ekdom din bhal de ami khan Midland Morung kuria manu khan sob ahia laga bhitor te ami laga mon ekta duita kotha koi dibole etu opportunity pa tu aji Midland Panchayat khan etu organize kura tu Midland Panchayat khan ke moi laga ekdom dangor thanks di ase. Aji sob manu jani ase, itya ami khan ULB election ahi ase, after 20 years ahi ase. To tate bhitor te bishi kotha propaganda bishi bi olai ase, aro bishi expectation, aro bishi dangor dangor kotha koa bi enaka olai ase, bishi campaign te huni, apuni khan bi huni thakibo. To etu nisna ami khan reservation, poila apni khan sob jani ase, ward number 9 tu reservation koina bishi ahi kena achanak para ami khan April month te cabinet approve kuri kena itya Midland ward tu general hoise, enaka kuri kena ami khan Midland bi etu open hua tu tate sob manu mota khan hoile bi maiki bi khushi paise, kile khali mota ekla khilia nohoi, maiki bi candidate bi ase, etu para itya tu open hoi kena maiki ke khushi pabo na mota ke khushi pabo na etu laga opportunity pa tu bishi khushi ekta government bi etu ami khan ke etu para bhal time dise wala kotha moi etu bhabi ase. Etu bar ULB election enaka ami khan announce kure tu, ami bishi manu moi ke najanibo pare, hoilebi moi ke bishi manu bi jani thakibo. Ami Midland para born and brought up hoise. Bacha para ami middle sector te ami born hoise. 1985 te ami lower sector te jaise, aru itya tok ase. Isor laga ichha nohoile ami, moi laga last journey bi Midland te hobo wala etu bhabi ase. Etu para Midland tu ami laga asol busti nisna ami bhabi. Ami laga busti tu ami Kohima village laga ase, Bara Busti laga ase. Hoile bi Bara Busti te ami khan tu osor ase, apni khan sob jane ase. Jabo morning te jabo, din te bi ahi jai. Hoile bi yate he ami laga busti nisna Midland tu enaka consider kure. Aro Midland ki hoile Midland bhal, Midland sundur hoile, Midland develop hoile, khali moi laga mon etu ase, ami kote buhi ase, etu ami laga busti ase, etu para Midland concern kuri thake. Ami bacha time para Midland concern kure, enaka kuri na ami, moi laga matriculation pass hua piche ami youth, ami khan Midland Youth Organization te ami manu nabujia manu hoile bi kokai khan laga piche piche kuri na choto moto office bearers khan buhi buhi kena ami 2007 to 9 te tenure te ami Midland Youth President kurise. 2 sal he chance paise, itu piche te alag manu ke chance dise, hoile bi itu 2 sal bitor te ami ki kuribole parise, ami la colleagues khan jani ase, nohole itu time te youth laga activity te kon mon di ase, itu ami la time te 2007-9 te ki kurise, bishi manu jani thakibo, hoile bi najane ke khata para koi dibole mon ase. Ami youth ina concern kuri thake tu, ami khan youth tu sob jama kuri kena activity khan bishi alag alag kurise, sports bi khilise, ami khan laga colony bitor te jowan chokra khan bishi manu khilibole mon thake, alag alag sports activity, basket hobi, ami khan table tennis hobi, chess, carrom khan alag alag games ina kurna ami khan host kurise, prize money bi olai kena dise. ULB itu announce kuria tu hole tu ami bi colony manu iman sal ami khan election na kuri kena ahia tu municipality laga representative na thaki atu ahia tu apni khan sob jane ase, Midland tu hoile tu develop kuribo na pare, ami khan bishi backward ja ase. Chairman akida ami khan laga madam koa nisna, ami khan middle of the town, heart of the town te ase, hoile bi Midland ke tu bishi ignore kure. Government khan kile Midland ke ignore kure, itu najane. Hoile bi rasta laga face saile tu dangor dangor building aro highway attach ase, itu sundur ase. Hoile bi niche niche, kiman niche jabo, iman iman biya hoina jai thake. Itu kile ase? Itu government ami khan ke hisab na kuri niki? Itu ase na, leaders khan ami khan laga Midland ke concern na kuri niki? Itu khan ekta hobo, nohole Midland tu bishi bhal develop thakibo. Aro manu hunile itu biya pabo pare. Hoile bi hosa tu aji hosa kobole chance pabo, hosa kobole mon ase. Ami khan tu town, middle of the town ase. Hoile bi constituency hoile ami khan jaina 8 Western logot milai. 8 Western logot milai. Election time te ami khan laga dorja te ahi kena mari mari kena vote magi ahe. Aro election khotom hole dorja maria char bi rasta te bi nahi jai ami khan la colony bitor te. Itu para ami khan development te manu laga bishi piche jaise. Itu para, itu para chance bhal ekta ULB 20 years piche te itu municipal la election kura tu 5 sal ase. Itu chance pai kena kiman development ahibo, itu bhal kam kuribole opportunity. Ami bosti manu khan ami ke morom kurile ami kile najabo, kile jai na colony la kam nakuribo? Tate ami colony khan leader khan ke huda hudi kuri kuri kena tahan bi khushi pai. Acha, apni mon dangor enaka ase bole, apni kile jabi na, jai kena colony manu ke modot kuribi na, patu tate bi ami mon bi, moi ke mon aro dangor kurise, dangor kuri na itu para, hoi, colony manu ami ke morom kuribo bole, ami jai na colony la kam kuribo, koina ami moi la candidature file kurise. Itya withdrawal bi date over hoise, 26 te election hobole ase. Itu para hoile bi moi iman mon dangor kurina moi colony manu ke kam kuribo koina moi mon olai bi apni khan tohan laga vote, dangor vote, ekjon ekta ekta vote hobo, itu moi ke na dile ami kam kuribole mon thakia tu na pari jabo. Itu para morom para itu bhabi kena ami ke kam kuribole dibole mon thakia tu fulfill kuribole apni khan morom para moi ke vote dibi. Aro moi assurance di ase, ek din moi jitise koile moi laga khushi para ekta bi kam nakuribo, kam kurise koile bi sob community ke hudibo, ami khan panchayat ke hudibo, youth ke hudibo, aro community ke hudibo, enaka kura kam kuribo, favoritism para kam nakuribo, selective para kam nakuribo. Tai moi ke support kurise, tai laga osor te kuribo, itu nakuribo. Moi ke support nakuribi, tai laga osor te colony nimite bhal ase bole, itu he select kuri na kam kuribo na moi itu ase. Rasta tu unopposed hoise. Aro etia ami khan ruling government ase. Aro etia ami khan KMC te itu rule kuribole tu ami khan aro pasta ward bhari dile tu ami khan itu KMC tu ami khan he cholabole ase. Itu para ami khan kinika hoi kena ami khan 5 sal tu jabole ase, itu tu ami khan apni khan laga upor te ase, eke logot kam kuribole ase. Itu para sobse dangor tu 26 te ami khan voting te ase, morom kuri kena ami khan kokai bhai bhoni khan sob logot itu apni khan ke moi khan laga party logot vote dile tu ami khan bi 5 sal nimite tu bhal ami khan laga bhabna ki ase, eke logot kam kuri kena jabole ase, itu para apni khan sob logot itu mangi ase. Ami khan laga vision ase, ami khan ekta party government chola ase. Aro yate bi etia KMC te hoile bi, ami khan pasta tu unopposed hoi jaise. Pasta hoi jale tu ami khan etu tu KMC tu ami khan he cholabole ase. Etu para, etu laga sopna tu ahibole apni khan vote dile tu ami jiti kena ekdin eke logot mili kena kam kuribole etu he moi laga sobse dangor tu etu laga vision te ase. Etu para apni khan sob ke etu ami ke vote di kena eke logot colony tu develop kuribole etu he bhabna kuri ase. Ami laga sobse foremost tu government logot connect kuri kena eke logot government logot power te thaka tu ami khan government logot ki ami khan laga colony te manu laga piche te ja ase, etu tu ami khan ani kena government logot mangi kena etu bi ekta kam dangor ekta bi ani bole pare bole etu moi laga mon te ase. Government logot kam kurile tu ami khan rasta dangor tu khuli kena ani bole paribo, etu ami khan laga mon te ase. Aru government logot link na kurile tu ami khan laga ekta application hole bi dangor ekta project kiba ekta poisa dangor phale para fund ani kena etu kam kuribole hole bi party logot affiliation, party government logot link na kurile tu ami khan laga application khan tu sob dustbin te jabole ase. Etu para ami khan government chola ase, government logot kam kurile tu ami khan bi manu public khan, ami khan colony manu ki pa ase, ami khan bi etu ani kena kam kuribole paribole etu bhabna ase. School phale jale tu ami khan upgrade kuribole bi enika bi bhabna te ase. Class 8 pass hua piche te ami khan yate government GMS ase. Tate class 8 pass hua piche te ami khan student khan yate colony laga manu bahar para ahi kena puria khan hole bi pass hua piche te tu dusra school te jabo hole bi admission pabole bi bishi dikdar hoi jai. Government school tu sob dukhiya laga manu laga school ase. Etu para etu ami khan bi upgrade kuri kena high school ekta banai dile tu ami khan student khan hole bi dusra colony te, dusra ward te jai kena admission dukh napai kena nijor laga area te he etu khuli kena class 10 pass kuri kena dusra school te bi, higher secondary school te bi jabole pare, enika bhabna te ase. Health sector te jale tu ami sob manu laga ghor te ekta nohole dusra ekta problem tu thake. Bimar manu nathake enika laga bi nohoi. Hole bi ami etu health sector te bishi mon di thaka tu ami laga nijor maiki hole bi 7 sal cancer bimar hoi kena ahise. Aru cancer laga bimar tu kiman dukh ase, family sob affect kore. Hole bi ami khan ekta health sector te bhabna kurise koile tu ekta ami khan laga doorstep te primary health center hole bi ekta ami khan laga colony te ani bole government logot mangi kena push kuri kena etu force para ami khan pressure di kena enika ekta primary health center hole bi anile tu ami khan sob ghor laga foot ami khan laga theng osor te enika ekta benefit pabole etu bi bhabna kuri ase. Ki karne mane bimar manu tu sob laga ghor te bi ek din nohole ek din tu ahe. Etu para ami khan ajikali laga system te jabo koile tu ami khan bi government logot dusra dusra department bi link kuri kena etu ami khan laga drainage system tu manu ke bi bhal hobo niki etu bi bhabna te ase. Aru ami khan sector khan te canvassing khan nohole bi berai thaka tu bishi bhag tu ami khan etu dark areas bishi ase. Ami khan hodai tu government logot etu power department logot etu light tu hodai juli thaki kena moi khan logot supply di thakibo napare hoile bi ami khan pare tu etu solar system, solar light bi anile tu etu andhara jaga te bi etu tai khan laga etu rati te hoile bi din nishina berabole pare laga bi etu bhabna kuri ase de. Aru maiki hoile bi ami khan youth hoile bi nijor laga pet pali khabole etu laga rasta te bi government ami khan etu skill development etu laga area te bi focus kuri kena ami khan maiki hoile bi etu ami khan choto, ami khan youth khan hoile bi etu benefit ani bole etu bi chesta kuribo. Asol naam tu Nikelen Lozasa ine ase. To moi tu, ami la baba ama tu 1970s te Midland te ahishe. Aru ami bi Midland para hi jonom hoishe. Ami la ghor tu Upper Midland te ase. Ami ke bishi manu najanibo. Moi tu hoi, yate para jonom hoishe. Yate he primary school, high school, college bi yate thakishe. Etu khotom kuri kene ami bi business te jaishe. Yate osor para dukan kurishe, Personal Touch, aru etu piche te Rooftop Cafe koina restaurant ekta bi cholaishe. Hoile bi, 2000 to 2010 tu bahar te thakishe. Bahar te thakia time te ami bi experience bi alag alag gain kurishe. I got married also, then I have a daughter also, then I had work experience, then I came back, and when I came back, I started tourism. Tourism Nagaland te, after insurgency problem, ceasefire hua piche te Nagaland te tourism suru hoishe. Etu suru hoi kene ami bi ahi kene 2010 te suru kurishe. Ena hoine ami tu Kigwema para, ami la baba tu Kigwema manu ase, aru ami la ghor tu family house tu Kisama Heritage Village osor te ase. Etu karne ami bishi bhal opportunity pai kene homestay cholaishe aru maiki manu khan ke bi modot dishe. Aru ami khan homestay suru kuri kene maiki manu khan bi modot pai kene ghor para homestay kuri kene alohi ke rakhi kene poisa kama kurishe. Ena kuri kene jawan chokra chokri khan ke bi modot dishe. Modot di kene tahan bi village tours aru Dzukou te ja Nagaland tour kuria guide khan kuri kene aru gari bhara transportation kuri kene kamai kene ahishe. Etu aru etia maiki khan la ghor te mota bi maiki ke modot kuri kene aru bacha khan bi uthi kene confidence pai kene kam suru kura tu dikhi kene ami bi bishi khushi paishe. Ena hoine ami bi yate para born and brought up ase. Etu karne moi bi yate ahi kene bi suru kurishe. Ami la ghor te bi homestay lodge kuri kene suru kuri ase. Aru etia tu after 20 years ULB election ahi kene ami khan ke puncha tu ami bi mon di kene decision banai kene etu bar election jabo koi kene ulaishe. Hoi, moi la bhai aru dada tu age polaishe. Ami bi tai duijon ke khetai kene ghor ghor berai kene colony te ami bishi na berai hoile bi etu bar he ami bi colony te beraishe. Aru colony te berai berai kene colony tu kinika ase janishe. Manu khan kinika bohi etu bi dikhi ase. Aru ki modot lagibo ami khan eki logote ekjon ke grassroot para uthai kene leader bisai kene grassroot para vote di kene utha piche te ami khan kam kuribo paribo. Etu piche te manu la dukh sukh khan jani kene ami khan age jabo paribo. Hoi, municipal council tu schemes khan funding bishi ahi kena ase. Hoile bi ami khan kinika cholabo paribo? Ami khan hosa truthful para honesty para kam kurile hobo. Thik ase. Ami bi independent candidate koine ahishe aru ghor ghor jai kene bishi manu ami ke najani kene ase. Hoile bi bisas para uthai dile kam tu anibo, change ahibo. Bishi sal hoi kam tu kuri kene ahi ase. Hoile bi maiki manu ahi kene policy making te ahia tu etia he suru kuri ase. Ami khan sob eki logote monjur hoine election te vote dishe koile tu bhal bodli ahibo. Poisa para nohoi. Bishi deri poisa para kheli kena ahi ase. Poisa para kheli kena aha tu muk bi bol kuri na rakhe. Ghor ghor te bi kuribo paria khan bi napari kena ase. Hoile bi apuni khan hosa hat para etu ke right candidate choose kuribo koine kurishe koile tu kam bi hobo. Thik ase. Ami la symbol tu diamond ase. Every vote is as precious as diamond. Thank you. Bhal hoi kene thakina ahi kene ami khan intending candidate tinjon ke bhabna, tai khan laga program, tai khan laga ki kuribole ase, etu sob hunishe, bhal para hunishe, etu bishi khushi paishe. Jitibo, kon jitibo, ami khan colony manu logote, ami khan council logote milai kene kam kuribi de, koi kene request kuri ase.